Taqsiṭ n Yusuf ɛalayhi ssalam, fell-as i f ara d-hedreɣ ass-agi. Uqbel ad d-bduɣ awal, ad d-iniɣ: Lḥemdulillah, wassalatu wassalam ɛala rasulillah. Yusuf ɛalayhi ssalam d nnbi, baba-s d Yeɛqub ɛalayhi ssalam i yellan daɣen d nnbi, baba-s n Yeɛqub d Isḥaq, Isḥaq baba-s d Ibrahim i yellan d aḥbib n Ṛebbi sebḥanu. Ihi lejdud-is i merra d lanbiya. Taqsiṭ-agi n Yusuf yesdukkel-aɣ-tt-id Ṛebbi sebḥanu deg yiwet n tsuret, suret Yusuf. Ɣas ma yella Ṛebbi sebḥanu yeḥka-yaɣ-d ɣef lanbiya nniḍen, walakin ur d-yesdukkel ara tiqsiḍin-nsen deg yiwet n tsuret. Matalen, ulac suret Musa ɛalayhi ssalam, neɣ suret Ɛisa ɛalayhi ssalam, walakin ala Yusuf ɛalayhi ssalam i d aɣ-d-yesdukkel tasuret-agi-ines. Ihi di tsuret-agi, aṭas n lɛiber, neɣ n les leçons, neɣ n leḥwayeǧ i ɣ-yebɣa Ṛebbi sebḥanu i wakken ad ɣ-tent-id-yessiweḍ. Di tsuret-agi, ad naf sani yettsawaḍ ṣṣber n lɛebd. Di tsuret-agi, ad naf sani yessawaḍ lixlaṣ i Ṛebbi sebḥanu. Amek i yettili lxuf n Ṛebbi sebḥanu, amek i yettili yiwen amek ara yeṭṭef tanefsit-is, u daɣenni amek i yettili yiwen i yellan yettsemmiḥ, ɣas ma yella yettwaḍlem, u daɣenni ad naf daɣen sani yessawaḍ ḍḍulm akked leḥsed, sani yezmer ad yessiweḍ. Ihi di tsuret-agi, aṭas n lɛiber i yellan, ad naf amek i llant taggara n lumuṛ. Amek, am akken d-yenna Ṛebbi di ṣṣura-agi, yenna-d: "Wallahu ɣalibun ɛala amrih." Ɣef akkenni yiwen mačči am akkenni ara yebnu ara d-yaf taggara. Mačči ḍalem amek ara yebɣu ad yexdem cceṛ, amek i d-yettuɣal fell-as cceṛ-nni i yebɣa ad t-yexdem. Amek yiwen mi ara yexdem lxir, taggara-ines daymen tettili telha. Daɣenni ad naf tawakkul, yiwen mi ara yettkel ɣef Ṛebbi sebḥanu, sani i yessawaḍ. Ihi akk di tsuret-agi, aṭas n fawaid i yellan. Tasuret-agi tebna ɣef Yusuf ɛalayhi ssalam yakk d Imra'atul Ɛaziz i yellan Zulixa, tameṭṭut n lwazir ameqqran di Miṣr. U daɣenni tebna gar Yusuf yakk d watmaten-is. Taqsiṭ-agi tebda di tmurt n Falasṭin. Dinna i yella nnbi-agi Yeɛqub ɛalayhi ssalam, netta yakk d warraw-is ttɛicin berra n temdint di lbadwa. Yusuf ɛalayhi ssalam yakk d 11 n watmaten-is. Ṛebbi sebḥanu yebda-yaɣ-d taqsiṭ-agi, yenna-d: Alif lam ra. Yebda-tt-id s leḥruf-agi, lalif yakk d llam yakk d ra. Lɛulama aṭas i d-hedren f leḥruf-agi, imi aṭas n tsurtin i yebdan s leḥruf am wigi. Leḥruf-agi d wigad-agi i s yebna yakk Lqur'an, d wigad-agi i s tebna lluɣa n lɛarabiya. Ihi Ṛebbi sebḥanu yebɣa ad ɣ-d-yini ɣef akkenni Lqur'an-agi neɣ awal-agi n Ṛebbi sebḥanu iṣubb-aɣ-t-id s lluɣa i s nhedder nekni, s lluɣa i s ara nefhem. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu mbeɛd: "Tilka ayatu lkitabi lmubin." Yenna-k: "Tilka ayatu", meḥsub layat-agi i yellan di Lqur'an bnant s leḥruf-agi i sɛant lebyan n wayen yebɣa Ṛebbi sebḥanu i wakken ad aɣ-t-id-yessiweḍ. Yella deg-s yakk ayenni i d aɣ-ilaqen, ayen i yebɣa Ṛebbi sebḥanu i wakken ad t-netbeɛ di ddunit-agi, yella di layat-agi. Lkitab, mi ara tesleḍ yis dagi, lmeɛna-ines d Lqur'an. Taktabt i ijemmlen yakk layat n Ṛebbi sebḥanu, i yellan, am akka d-nniɣ, banent, mačči d ayen yeffren neɣ d ayen iṣeɛben i wakken ad t-yefhem lɛebd. Mbeɛd yenna-d Ṛebbi sebḥanu: "Inna anzalnahu qur'anan ɛarabiyyan lɛallakum teɛqilun." I beɛd mi ɣ-d-yenna ɣef akken d lebyan i yellan di Lqur'an-agi, yenna-d: "Aql-aɣ nṣubb-iwen-t-id." Anzalnahu, lmeɛna-s win yellan deg yigenni, inezzel-it-id, iṣubb-it-id, qur'anan, d ayen i tzemreḍ ad teɣreḍ, ɛarabiyyan, s lluɣa n lɛarabiya, lɛallakum teɛqilun, ahat ad tesxedmem, neɣ i wakken-nni ad tesxedmem leɛqel-nwen, i wakken-nni ad tqeblem ayen i d-yekkan sɣur Ṛebbi sebḥanu. I wakken-nni ad teẓrem ɣef wakken-nni ayen i d-yekkan sɣur Ṛebbi sebḥanu, akken-nni i t-yebɣa, akken-nni i ilaq i wakken-nni ad yili. Yextar-it-id Ṛebbi sebḥanu s lluɣa-agi n lɛarabiya. Akka i yebɣa Ṛebbi sebḥanu, yeẓra neɣ yeɛlem ala s lluɣa-agi ara yeṣleḥ Lqur'an-agi. لعلكم تعقلون. Yenna-k, i wakken ad txedmem leɛqel-nwen, i wakken ad tfehmem ayen yellan deg-s, i wakken ad tamnem, i wakken ad tqeblem ayen i d-yekkan sɣur Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad teẓrem ala ayen i wen-ilaqen i d-yettṣubbun neɣ i ixeddem Ṛebbi sebḥanu. Am akken teẓram, ala lɛibad, linsan i yesɛan leɛqel. Lḥayawan ur yesɛi ara leɛqel, lǧamad nniḍen yakk ur sɛin ara leɛqel. Ihi, Ṛebbi yefka-yaɣ-t-id i nekni, ilaq ad nessexdem leɛqel-nneɣ. لعلكم تعقلون. Baɛd mi ɣ-d-yeḥka Ṛebbi sebḥanu tlata n layat-agi i s i d-yebda ṣṣura-agi, dinna i d-yebda taqsiṭ-agi n Yusuf ɛalayhi ssalam. Yenna-d, yenna-yas-d i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: نحن نقص عليك أحسن القصص. Yenna-yas: Ya Muḥemmed, yenna-yas, atan ad k-d-neḥku taqsiṭ i yifen yakk tiqsiḍin. Am akken teẓram, di lweqt n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas i yebɣan ad sferɣen lɣaci ɣef Lqur'an, ɣef wawal i d-yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ḥekkun-d tiqsiḍin n Lfurs yakk d Ṛṛum yakk n zik, i wakken lɣaci ur sellen ara i Lqur'an. Ihi Ṛebbi sebḥanu yenna-yas-d: ad k-d-neḥku taqsiṭ i d-yeḍran d ṣṣeḥ, i d-yeḍran d nnbi iɛedda dagi sufella lqaɛa-agi, mačči d tamacahut, mačči d taḥkayt i d-yesnulfa lɛebd. نحن نقص عليك أحسن القصص. Taqsiṭ i yifen yakk tiqsiḍin, i yellant akk les leçons, am akken d-nniɣ seg llinna, i yellan tesɛa lfayda tameqqrant. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك. Deg wayen yakk i d ak-d-newḥa, i k-d-nṣub sɣur-neɣ, i d-iṣubben sɣur Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. أوحينا, lmeɛna-ines d ayen i d-yewwḍen sɣur Ṛebbi subḥanahu ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. إليك هذا القرآن, deg wakken i wen-d-nṣub Lqur'an-agi, وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Yenna-yas-d Ṛebbi subḥanahu, uqbel ayagi telliḍ ur teẓriḍ ara leḥwayeǧ-agi, ur tessineḍ ara acu d ddin n Lislam, ur teẓriḍ ara ɣef wakken keččini d nnbi, ur teẓriḍ ara d acu i d-yenna Ṛebbi subḥanahu. Almi i k-id-yewweḍ lweḥy-agi, almi i k-id-yewweḍ lexbar-agi sɣur Ṛebbi subḥanahu, d wamek i teẓriḍ, i k-d-ifka Ṛebbi lɛilm, i teẓriḍ akk leḥwayeǧ-agi. Meḥsub uqbel ad k-d-yers Lqur'an-agi, telliḍ ɣafil, telliḍ ur teẓriḍ ara, ur tesɛiḍ ara lɛilm. Ihi taqsiṭ-agi tebda di Falasṭin. Ɛla xaṭer dinna i yella Yeɛqub, ɛalayhi ssalam, yettɛici netta yakk d 12 n warraw-is. Ttɛicin berra n temdint di lbadw. Sɛan lmal, ihi dinna i d-yekker Yusuf, ɛalayhi ssalam, i yella d aqcic amecṭuḥ. Imir-nni Yusuf, ɛalayhi ssalam, yurga targit. Iruḥ-d ɣer baba-s i wakken ad s-tt-id-yeḥku. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu: إذ قال يوسف لأبيه. Yusuf yenna-yas i baba-s: يا أبت, yenna-yas a baba, إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Yenna-yas a baba, atan urgaɣ targit. Urgaɣ 11 n yetran, aggur n yiṭij yakk d waggur n tziri. رأيتهم لي ساجدين, walaɣ-ten seǧǧden-iyi. Lmeɛna-ines, mačči d aɛbad i ɛebden Yusuf ɛalayhi ssalam, am akken nekni nesǧed i Ṛebbi subḥanahu, walakin d akerrem i kerrmen Yusuf ɛalayhi ssalam. Ihi Yeɛqub, baba-s n Yusuf, asmi yesla i targit-agi, yenna-yas: يا بني, yenna-yas a mmi, لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. Yenna-yas a mmi, ɣur-k ad teḥkuḍ taqsiṭ-agi, neɣ ɣur-k ad teḥkuḍ targit-agi i watmaten-ik. Atan ad k-ḥesden, ad ak-xedmen kra n ccer. Yeɛqub ɛalayhi ssalam, mi yesla i targit-agi, yefhem d acu d lmeɛna-ines. Iwala ɣef wakken Yusuf ɛalayhi ssalam ad yuɣal ad yesɛu ccan ɣer zdat. Win umi yesǧed itran akked yiṭij akked waggur, atan ad d-yeffeɣ d nnbi, ad d-yeffeɣ d argaz i yellan ɛaḍim, d argaz i yellan yesɛa ccan d ameqqran di lḥayat-is. لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Ini-as atan cciṭan d aɛdaw ameqqran n lɛebd. Yezmer ad yessekcem taɛdawt gar watmaten, ad awḍen balak ad myenɣen, ad awḍen ad yili ccer gar-asen. Ihi yenna-yas gzem abrid i cciṭan-agi, i wakken ur ikeččem ara gar-awen, ɣur-k ad teḥkuḍ targit-agi i watmaten-ik. Yuɣal ikemmel Yeɛqub, ini-as i mmi-s, ini-as: وكذلك يجتبيك ربك. Ini-as atan Ṛebbi-inek ad issimɣur ccan-ik. ويعلمك من تأويل الأحاديث. Ad ak-imel neɣ ad ak-yestɛellem amek ara d-tefruḍ tirga, ad teẓreḍ lemɛani n tirga. ويتم نعمته عليك. U daɣenni ad ikemmel lxir-nni i yebda yefka-t-id i yibabaten-ik i yellan d lanbiya, ula d keččini ad tiliḍ d nnbi. ويتم نعمته عليك كما أتمها على أبويك. Am akkenni i yefka lxir d ameqqran n nnubuwa n lanbiya i yibabaten-ik, إبراهيم وإسحاق. Ibrahim yakk d Isḥaq, lejdud-ik imezwura. Akka am nitni ara tiliḍ. إن ربك عليم حكيم. Ini-as atan Ṛebbi sebḥanu عليم حكيم. Yesɛa lɛilm akk n wayen i d-yexleq. Yeẓra yakk d acu i d asen-ilaqen. Yettextiri win ara yilin d nnbi. Yettextiri win umi ad yefk lɛilm. Ḥakim d win yettarran lumur s imukan-nsent. Win i yesɛan lḥikma d win yettarran mkul amr deg umkan-is, mkul amr anda i ilaq. Ihi akka, yenna-yas: إن ربك عليم حكيم. Ṛebbi sebḥanu, umbeɛd yerra-yaɣ-d i wakken ad nwali Yusuf ɛalayhi ssalam yakk d watmaten-is. Imi atmaten-is, ccɣel am akkenni, cukken neɣ yewweḍ-iten-id lexbar s targit-agi i yurga Yusuf ɛalayhi ssalam. Walan ɣef akkenni baba-tsen imal ɣer Yusuf, akken, am akkenni ccɣel iḥemmel-it akteṛ-nsen. Imir-nni tekcem-iten tismin, ikcem-d cciṭan-nni i yugad baba-tsen Yeɛqub i wakken ad ten-yekcem. Imir-nni mcawaren gar-asen, hedṛen gar-asen, yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: إذ قالوا ليوسف وأخوه. Nnan-as Yusuf yakk d gma-s Benyamin, i yellan sɛan yemma-tsen weḥd-sen d imecṭaḥ, إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا. Nnan-as atan iḥemmel-iten baba-tneɣ s waṭas. ونحن عصبة, u nekkni aql-aɣ deg waṭas yid-neɣ, aql-aɣ meqqrit, aql-aɣ nesɛa tazmert, aql-aɣ nettɛawan baba-tneɣ. إن أبانا لفي ضلال مبين. Baba-tneɣ atan yeɣleḍ lɣelṭa tameqqrant, lɣelṭa ibanen, imi imal ɣer Yusuf yakk d gma-s akteṛ-nneɣ, iḥemmel-iten akteṛ-nneɣ. Ihi akka, beɛd mi mcawaren, beɛd mi ten-yekcem tismin-agi tameqqrant, bɣan i wakken ad xedmen yiwen n cceṛ i Yusuf ɛalayhi ssalam, ad xedmen ayen akkenni i yugad Yeɛqub ɛalayhi ssalam, i wakken ad awḍen ar ɣur-s. Ihi akka, ass nniḍen ncallah ad kemmleɣ taqsiṭ-agi, ar ass nniḍen ncallah. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.